Ɛn ɛ malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ tämɛ banɛ ciö nɛn in kɔn tin ca näk rɛy wec kä matdɛ nɛ kä Al Jazeera kä Sudan, Sudanese kiɛ dec ni Sudan tin kɔn ti ci nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ näk rɛy wec kä Sudan banɛ ciötkiɛn, banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th mɛ ciötkiɛn ca kɛ rialikä kɛn diaal, bäkɛ kuɛndiɛ. Kɛn kɔn wä nhiam go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn, kɛ wä ba mi daan lɛ rɔɔd ba jɛ ŋa̱c mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t bä kä Nuer Online TV channel go̱rɛ jɛ ni wä der subscribe kɛ wä bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛ cua mal a jiäki. Nɔnɔ. Ɛn lɛr bi kɔn liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ciö nɛn tin kɔn tin ca näk rɛy wec kä Sudan, kä matdɛ nɛ kä Al Jazeera, dec ni Sudan kiɛ kumɛ Sudan. Ɛnɔnɔ, diɛt di̱i̱t mi diɛw jɛ ŋäc yɛn kɛ duɔ̱pdan ɛn, cɛ ruac kɛ jɛ kä video kɛnɛ, duɔ̱pdan nak kɛ jɛ. Wut ɛmɛ, Sudanese Army, kɛnɛ ti kɔn ti nak, nɛy ti kɔn ti la South Sudanese. Banɛ ciötkiɛn banɛ kɛ jek piny gua̱a̱th ɛmɛ, ca kɛ li̱th, banɛ kɛ liŋ kɛn diaal. Riw nɛn ti gua̱n gua̱a̱th ɛmɛ, ti Nuɛr thi̱n, ti Ja̱a̱ŋ thi̱n, ti Bɛr thi̱n kiɛ nɛy ti gööl ti kɛ thi̱n bä mɛn tɛ̈ duno, jiäth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, nɛn däkɛ ciötdɛ ti, bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ. Nɛy ti kɛ nɛy ti ca näk, banɛ ciötkiɛn banɛ kɛ liŋ kɛɛl, ŋuan kɛɛl ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔnɔ. Kɛ pekdiɛn, cär mi wä kɛn, banɛ kɛ wä jek yɔ, gua̱a̱thdan wä kɔn wä kuɛn thi̱n. Guayɛ, Gat, Wi̱i̱k Riɛk, ram kɛl mi ca näk, Sudanese government, Emmanuel Johnson, ca jɛ näk ɛ kɛn, Mohamed Ali, ca jɛ näk, dec ni Sudan, Obac, you know, Obac Yohanis, ca jɛ näk, dec ni Sudan, Deng Mabor, ca jɛ näk, dec ni Sudan, Cäŋ Kuɔth, ca jɛ näk, dec ni Sudan, Sunday Gai, ca jɛ näk, dec ni Sudan, Samuel Emmanuel Wai, ca jɛ näk, dec ni Sudan, Stephen Deng, ram bä ŋuandiɛn, ca jɛ näk, dec ni Sudan, Kor Badiŋ, Kor Badiŋ, ca jɛ näk, dec ni Sudan, nɛy ti kɛ Nuɛri, Cuɔl Gat Wi̱i̱k, jɛ ram nhiam ca lat gua̱a̱th ɛmɔ, diɛw jɛ, kiɛ dɔ̱ŋ ca ciö diɛw jɛ ca kɛ mat, bä pekdiɛn bä ŋa̱c, Gat Wi̱i̱k Riɛk kɛ jɛ ram nhiam, nɛmɛ Kor Badiŋ, nɛmɛ Cuɔl Gat Wi̱i̱k, dɔ̱ŋ ran ŋän däman ku kɔn kui̱c, duundɛ ram mi ca näk lat, ram wäl kɛliɛn. Ram wäl rɛwdiɛn Lam Kor Badiŋ ca jɛ näk, kumɛ Sudan, Cäŋ Kuɔth Kor Badiŋ ca jɛ näk, kumɛ Sudan, Gat Wi̱i̱k Kor Badiŋ ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Ram kɛl Gat Wi̱i̱k ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Nyimal Gat Wi̱i̱k ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Nɛy ti, dɔ̱ŋ, kɛ ji̱ cieŋ kɛl ɛmɔ. Ɛnɔ. Nyi Yaŋ Both ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Makar Lual ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Kor Can ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Deng Bul ram jɛ da̱ŋ rɛwdiɛn ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Gai Makur ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Atem Magai ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Thɔn Lueth ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Kuthe Razik ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Malish Taban ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Amanuel Sabit ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Omat Gabriel ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Omet Ojulu, ɛnɔ, ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Kemis Abbas ca jɛ näk, kumɛ Sudan. Kɛnɛ nɛy ti ŋuan ti intellectual kiɛ ti gɔ̱a̱r ti ca näk ɛn rɛy ko̱o̱r ɛmɔ, ti ca näk lɔrkä. Ca näk kɛ ko̱o̱r cɛ mi ŋäc kɔn video ni kɛn kɔn in ci kɔn nɛn kɔn line. Ɛnɔ, ala nɛy ti tekɛ nɛy jɛn da̱ŋ rɛw wi̱c bäŋuan kɛnɛ ti kɔn a ciötkiɛn ŋa̱c. Duundɛ nɛy ca näk ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ, cikɛ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱c bäŋuan kärɔ̱diɛn ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Min bi kɔn kul ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ca nɛy ti näk ɛ jɛ, ɛ jiäth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Kɛ video ni kɛ ŋot kɛ online ɛn tämɛ, mɛn mi ruac kɔnɛ, ka thi̱n online, kä ni tin kɔn, tin näk kɛ South Sudanese, jɛn ɣöö ba kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t, cikɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö, Kiir Mayardit, cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ mɛ ci tuɔɔk ɔ bɛ thar ɛ ŋa̱c kɛɛliw. Ɛn ɣöö ɛŋu mi näk, Sudan government näk ɛ nɛy ti kɔn tin la South Sudanese ɔni, you know. Kɛ ɣöö ɛn kumɛ nɛmɛ, mi ruac kɛ mɛ Abdel Fattah min kulɛ nyieny kɛnɛ RSF ala Rapid Support Force. Mi dee kɛn wi̱cdiɛn wä kec nɛy tin kɔn ti la South Sudanese ɔ. Ɛnɔ, ɛ nyɔk mi kɛ nɛy ti ci wä ko̱r, dɔ̱ŋ dee kɛp ni kɛ, mi ca kɛ kɛp, dee kɛn kɛ yiɛn dee kulɛ investigate. Ɛ mɛni mɔ dee kɛ deport bä dee kɛ naŋ wecdiɛn, dee kɛ no̱o̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, mi cɛ kɔ kɛn ɛn ɣöö ci South Sudan kɛnɛ Sudan cikɛ rɔ̱diɛn liŋ, dee kɛ no̱o̱ŋ. Kɛn nɛy tin kɔn ti näk kɛ nɛy tin kɔn ti la South Sudanese, rɛy kumɛ kä, mi te Abdel Fattah kiɛ ruac kɛ wut ɛmɛ. Ɛnɔ, wut ɛmɛ already ca jɛ sanction ɛn tämɛ kumɛ US cɛ kɛ mɛn cia ŋa̱c, alo cɛ bi ja̱l, kuakiɛn diaal, asset ni kiɛn diaal ca kɛ kɛp. Ci kum USA, la United States, cɛ lat ni ɣöö cɛ kɛ diaal kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ti la kua̱r Sudan. Cɛ a seni kɛn cɛ kɛ kɛp la kuakiɛn ɛ kɔn tin wi̱n ti gööl. Lo economic diɛn täämɛ bɛ to̱l kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛmɛ wä kɔn go̱r gua̱a̱th ɛmɛ canɛ rutdan thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi näk kum Sudan nɛy ti kɔn ti la South Sudanese kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔ, ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mi näk kɛn naath kɛ jɛ mɔ. Tëëkɛ gua̱a̱th mi cia liŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan, diɛw jɛ dɔ̱ŋ wä yɛn nɛy ti la ruacɛ ni, ala Salva Kiir Mayardit kiɛ kum mɛn te rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th ëëdan cikɛ rutdiɛn mat ɛn ɣöö ba pipeline ɛn da̱a̱n la petroleum la ɛ naŋ kɛ jɛ. Ɛnɔ, cikɛ rutdiɛn liŋ kɛ RSF ɛn ɛ diɛw jɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan, duŋdɛ ɣöö liŋ kɛn rutdiɛn kɛ nɛy ti kɔn lo̱o̱ dee duɔ̱ɔ̱p dee rɛ luaar. Kɛ ɣöö dee kɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn tin te ko̱o̱r kɛ ɣöö jɛn ala thurbil ɛmɛ naŋ ja̱th ba jɛ wä kɔak kä international community kä Sudan Port kiɛ Port Sudan. Ciɛn ɛ diaal pɛth dee duɔ̱ɔ̱p. Kɔn ɛ gua̱a̱th ëëdan ca pipeline ca jɛ yar. Mëni mëë cikɛ rutdiɛn liŋ ca pipeline ca rialikä, a jɛn kui̱ ɛn liŋ ɛn ɣöö nɛ ca lat ɣöö ba ja̱th ba jɛ tok kiɛ petroleum. Ɛn nɔmɔni ɛ wa ci kumɛ Sudan, ci lɔcdɛ cɛ bi jiääk ɛn kɛ kumɛ South Sudan, ɛŋu mi mät yɛn kɛ jɛ, ɛŋu mi wi̱i̱ yɛn mat gua̱a̱th ɛ diɛn ɛ kui̱ny nɛ yɛ. Ɛnɔ, ɛn nɔmɔ ni cu rual mi di̱t cu ɛ dee nuɔ̱ŋ ɛmɛth. Mëni mëë ca jiök ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ ɣöö ca wee ɛ la wec thɔ̱ŋ mi thilɛ riɛk ɛ la duɔ̱ɔ̱p lɔrɛ, thil ram mi dee duɔ̱ɔ̱p, dee jɛ lɛl, dee jɛ gɛk. Go̱r ni ɣöö jɛ ɛn ɣöö ba petroleum ɛ la duŋ South Sudan ba jɛ naŋ ɛ lɔr. Mëë ci kul tuɔɔk jɛn ɛ kɛ ɣöö kɛn ɛ ti kɔn te la ja̱th la ja̱ naŋ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛ kumɛ Sudan la ja̱ naŋ ni ɛ ja̱th ba kulɛ moc kɛ yop ba ja̱th ba jɛ kul naŋ kä Port Sudan ɛ lo̱ business kä kɛ bä. Duŋni ɣöö ci duɔ̱ɔ̱p cɛ bi luaar kɛ gua̱a̱th ɛn bëë kɛ ɣöö thil wei. Ɛnɔ, cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ naŋ kɛ ja̱th ni, jɛn ɛ ku kumɛ South Sudan ku kɛn ruac mɔ ku kɛn lat kɛ jɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la RSF kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn nɔmɔ wa kɛn kumɛ Sudan kɛn jɛ nhɔk. Nɔmɔ wa bɛ jɛ mëë ci nɛy ti ti ɛlam, nɛy ti kɔn ti la RSF cikɛ rutdiɛn station kä Madɛnɛ kiɛ Al Jazeera kua, South Sudanese kua la näk thi̱n. La South Sudanese tekɛ wi̱i̱ni diaal ɛ tɔ̱. A cäŋ ci ko̱r jɛ ben bä la kɛn te thi̱n bikɛ biɛt ci kɛn rutdiɛn a bar la kɛn te dee wec. A jɛn nɛy ti la kɛn a guic ɛn ɣöö kɛn South Sudanese ti ɛŋu tekɛ dee wec kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔ, a jɛn duɔ̱ɔ̱p dan nɛ kɛn ɛ South Sudanese. Kɛ South Sudanese cäŋ ci ko̱r jɛ tuɔɔk la kɛn te dee wec ci kɛ rutdiɛn a bar. Kɛ ŋäc kɛn ɛ ko̱r ɛmɛ a kam Sudanese government kɛn ɛ nɛy ti kɔn la ji̱ duaar, la nɛy ti kɔn nyieeny kɛn kɛ kɛ. Kui̱c South Sudanese ɛn ɣöö kɛ kɛn nɛy ti kɔn dee target ni kɛ. Nɔmɔ kui̱c jɛ. Cäŋ ni diɛɛr dan ruac, diɛɛr dan kulɛ ruac kɛ dieny ti kɔn mɛn can a thur nɛn kɛ nhiam gua̱th cɛ jiök ɛn ram te gaat. Thilɛ mi naŋ a thi̱n nɔmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Duŋni ɣöö kɛn kɛn a nhɔk cu kɛn ŋot kɛ mi näk kɛn kɛ nɛy diaal kɔn. Na̱k kɛ ji̱ ɛ lo̱ ŋot kɛn na ci kɛn bɛr na nɔmɔ dee kula mi tete. Nɔmɔ wa jɛn ɛ nɔŋ just like kä Sudanese ni kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱dan cu mɛn tɛm kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn dɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱p dan na̱k kɛ South Sudanese ɛ kɛn. Kol kɛn a guic South Sudanese cikɛ mat kɛ nɛy ti kɔn ti la RSF kä ci jɛn. Nal nar dee wi̱c kɛ thil gua̱din nar in bar thi̱n dee nar kulɛ bar ni. Ɛnɔ, nɔmɔ jɛn dan ɛn ci tuɔɔk. Ɛ nyɔk mi dɔ̱diɛn ɛn nuŋ concern ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ɛ mi tëëdi mi dee kum mɛn dan ruac kɛ Abdel Fattah ni dee kɛn ɔ target ni black people nɛy ti ca̱a̱r ɛŋu ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Ɛnɔ, nɛmɛ cɛ just like mi di̱i̱t bä cɛ nɔŋ wä kä mi ca lat ɛ kumɛ Sudan ciɛ cuɔ̱ŋ kiɛ ciɛ mi gɔaa. Nɛmɛ jɛn dan go̱r ɛn ɣöö dee kɔn ɛ nyuak kɛɛl kɛn nɛy ti kɔn ɛ ca näk ca ciötkiɛn ca kɛ ŋa̱c ɛmɛn nɛy diaal kɔn ɛ ka̱n ciötkiɛn ka̱n kɛn gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Diɛw jɛ ba kɛn diaal nɛy ti ba kɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ kɛ ti jek kɛ tuɔɔk jɛ. Kɛ ɣöö ɛn Sudan ti nɛy ti ŋuan ti la South Sudanese ka thi̱n cu mɛn tämɛ cikɛ gɛk ɛn wi̱ni mi kua gui̱ni duɔ̱ɔ̱p dan ba kɛ nuŋ raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ gua̱a̱th ëëdan ɛmɛ ca lat ɛn ɛ kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ Sudan ni kɛ nhiam ci kɛn wä ni rial la South Sudanese ni kiɛ foreign ɛ kɛ jiɛn rɛy wecda ci kɛn nɔmɔ ci kɛn lat. Duŋni ca jɛ bi liŋ piny ni. Ɛnɔ, kɛn i̱ kɔn ilat ɛ kɛn i̱ kɔn nakä naan tɛmɛ bä. Nɛmɛ jɛn ɛ daan ɛn go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl ni ɛ just luany mi di̱i̱t lo̱ŋ kɛ kɛn nɛ kɔn diaal kɔn ɛ ca näk kɛ rɛy wec kä Sudan, kä Wad Madɛnɛ kiɛ kä Al Jazeera State, Sudanese dee nikiɛn, mɛn jiäk ɛ daan ci kɛn ɛ lat. Nɛmɛ jɛn daan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, bia tekɛ mal. Bye bye.